Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam da nga mu ga law. 2023 ning October shata, praw 3 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Kut Hkai ginra kata nga ai mung mare masha ni, hkam bawm kabye kapaw hkala ai lam jahkring hkring byin nna, asak si sum mat ai lam, law byin hkrum nga ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Kut Hkai ginra kata mare kahtawng hkan na mung mare masha ni law malawng gaw, i sun hpe madung galaw nna kan bau nga ai ni re majaw, i sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye kapaw la ai lam byin nga ai re. Kut Hkai ginra kata hkam bawm kabye kapaw hkala hkrum ai lam jahkring hkring byin nga ai sha n-ga, gasat poi byin ai lam n nga tim, Myen hpyen gumshem dap ni mare de sanat kaba gap bang ai lam jahkring hkring galaw nga ai majaw, mare masha nkau ni hkra hkala ai hte, dum nta nkau hten za mat ai, du sat yam nga ni si sum mat ai lam mung byin hkrum nga ai re nga nna, ginra masha ni matut tsun ai kaw na chye lu ai. Mungmyit Sinli ga ginra kaw laknak lang rawt malan hpung ni law law nga ai shara mung rai nna, KIA, TNLA, MNDAA hte Myen hpyen gumshem dap, Pyithu Sit pawm hpawm hpyen hpung ni jahkring hkring hpyen shamu shamawt hkawm nga ai ginra re. Kut Hkai ginra kata September shata laman hta hkam bawm a majaw asak si sum mat ai mung masha marai 19 nga sai hte, hkra hkala hkrum ai masha marai 35 nga ai lam hpe shi sawk amun tang madun da ai. Laiza Muklum balik dap Mawdaw Singke Gawn Hkang Hpung kaw na lit la nhtawm, Laiza Muklum Lahta Tsang Jawng kaw October shata praw 3 ya shana daw, hkying 1 PM aten hta jawng ma ni hpe Mawdaw Singke Gawn Hkang tara hte seng na hkaw tsun hpawng galaw ai lam nga ai. Hkaw tsun ai lam hta asak 18 ning n hpring shi ai jawng ma ni Mawdaw Singke n gau lu na, asak hpring sai ni mung Mawdaw Singke gau hkang laisin lu ra na, lam hkawm ai hte seng ai tara ni, mawdaw gau ai hte seng ai tara ni hpe madung tawn hkaw tsun ai lam galaw ai re. Ya na zawn hkaw tsun hpawng galaw ai a madung yaw shada lam gaw, Laiza Muklum kata hpaji sharin hkam la taw nga ai jawng ma ni, Mawdaw Singke gau hkang tara hpe n chye na ai majaw, shut shai ai lam ni grai nga ai. Dai majaw, Mawdaw Singke gau hkang ai tara hpe grau nna chye na wa lu na matu, hkaw tsun ai hpawng hpe galaw ai re lam, Laiza Muklum Mawdaw Singke Gawn Hkang du Lahtaw Nawn Naw Lat tsun ai. Nambat 1 yaw shada gaw, ya anhte Laiza Muklum kata Mawdaw Singke gau hkang n chye ai ma ni, jawng ma ni zawn re ni, ndai Mawdaw Singke gau hkang ai tara hpe n chye na, shut shai ai zawn ai lam ni grai nga, grai mu mada ai. Dai re majaw, nambat 1 yaw shada gaw, ndai jawng ma ni hku na, ndai Mawdaw Singke gau hkang tara hpe chye na wa lu na matu, ndai jawng shagu ngu na daram, anhte ndai Laiza Muklum kata kaw gaw, ndai jawng ma ni hpe, ndai Singke gau hkang tara hpe hkan nang hkan sa lu na matu, ndai tara ni hpe tsun sang dang hkaw dan ai lam rai sai. Ya na, nambat 2 hku na gaw, ndai asak n hpring ai 18 ning n du ai i, ndai ma ni, Singke gau hkang ai, wam hkawm ai, Singke gau hkawm ai ten ni grai nga ai. Anhte seng ang ai Muklum balik dap i Mawdaw Singke Gawn Hkang Hpung ni kaw na mu, rim ai, tsun dan ai, hkaw dan ai, sang lang dan ai rai na, bai dat dat ai lam ni galaw ai. Rai timung, kanu kawa ni gaw n gawt shangun sai nga na, gade n na i 2003 ya zawn ai hkan e, bai ma ni sak n hpring ai, 15, 16, 14 ning re ni dan e ni, Singke gau ai ni hpe grai mu mada lu dai re majaw, ndai jawng kaw gaw anhte jawng ma ni sak hpring ai da, n hpring ai da yawng hkum ai re majaw, anhte gaw jawng shagu ngu na gaw, ndai asak n hpring ai gau hkawm ai ni hte, ndai Mawdaw Singke gau hkang tara ni hpe tsun sang lang dan ai lam hte yaw shada ai re. Mawdaw Singke gau hkang tara hkaw tsun hpawng ningmu jahpaw hpawng hta, ningmu jahpaw hpawng a ntsa, jawng magam gun nga ai Sara Num Yaw Jawng Tai Tsai hku nna mung, shi a ningmu hpe ya na zawn tsun ai. Sa ndai, anhte ginjaw balik dap hku na i ndai zawn na, anhte jawng ma ni hpe chye ging chye mai ai i Mawdaw gawn hkang tara hpe, ndai zawn ai ma ni hpe ningmu jahpaw sa galaw ai hpe, grai chyeju dum ai i, anhte ma ni gaw, ma ni mung n nga nkau mi gaw i, ndai Mawdaw Singke hpe jawn nga yang jawn sha chye ai i, tara n chye ni ma grai nga i, tara n chye nna jawn daw ni ma grai law ai. Ya ndai zawn na ma ni hpe i, mawdaw gawn hkang tara hte seng na sa tsun dan yang gaw, ma ni gaw shawoi n chye hpe mung shanhte gaw gau na chye wa ai i, tinang gara hku tinang ndai mawdaw ni hpe i gawn hkang ai ladat ni mung shanhte gau na chye wa ai ngu, gau hkrak ai ngu yang nkau mi gaw, asak n hpring ai i, ndai mawdaw singke ni hpe jawn ai ni ma grai law ai i, aja gaw mi n shawng ai gaw ma ni gaw n chye na jawn ni mung nga na re ai, nkau mi chyawm gaw dum nta gaw yak hkak ai i, jawng tsan na, shani shagu jawng tsan hta kanu kawa ni tau sa n lu galaw ai ma ni mung nga ai, jang gaw shanhte gaw hprai n mai na jawn ai ni mung gaw nga ai. Rai timung, shanhte gawn hkang tara ni hpe gau na ndai zawn zawn ningmu jahpaw ai lam hpe galaw yang gaw, shanhte na ndai, wada sadi maja ai lam mung, i gara hku jawn yang, grau hkrak ai, grau manu ai ngu hpe gau na chye wa na re ai ngu, mu mada ai, i jawng ma ni na matu dai nan akyu rawng ai ngu, anhte nkau mi mung, n chye shi ni i ma ni sha n re sara sara num ni mung n nga i, n chye shi ni mung na matu mung grau hkrak ai ngu hpe mu mada ai i, n chye ni chyawm sara sara num ni n chye ni chyawm gaw malawng gaw nawng n nga sai le i. Mawdaw singke gawn hkang ai lam hte seng nna, hkaw tsun ai hpawng hpe laning mi hta nlaw htum kalang hkaw tsun ai lam galaw ai rai nna, matut nna Laiza Muklum kata kaw hpaw sharin nga ai jawng shagu hpe ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam matut manoi galaw sa wa na masing ni nga ai lam shi Sawk Lapya Ami tang madun da ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 5 dap ba makawp maga ginra Myitkyina Manmaw mawdaw lam mayan September 3 ya shani shara 2 hta gasat gala majan byin ai lam nga ai re. Jahpawt daw hkying 6 manit 30 AM aten daram kaw nna, Sama lam Numshe mayan hta shamu shamawt hkawm wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai lam nga ai rai nna, Kasu Myen Hpyen Dap kaw nna mung makau grup yin hte laknak kaba hkrup mara gap ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Shani hkying 11 AM aten daram hta Lailum Awngja mayan de hpyen karum shadut wa ai hka ya bum maga de na Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen hpung ni shanhte hkrai sanat gap dum pyet nna shamu shamawt wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni maga na mung laknak kaba hte gap gasat ai lam nga ai re. Shana daw hkying 1 AM aten daram hta mung, lahkawng maga laknak kaba hte gap gasat hkat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Lailum Awngja mayan hta shani shagu ngu na shada hpyen masa shaja hkat nga ding yang rai nna, Oktoba 2 ya jahpawt hta mung, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn jet nbungli masum hte numdaw masum lang bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai re. Hpakan Sengtawng Moshan mare numshang makau grup yin kaw mung, September 3 ya shani, hkying 1 manit 30 aten daram hta, Myen Hpyen Gumshem hpyen hpung ni hte KIA, KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai rai nna, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn hkrup mara laknak kaba gap ai majaw, Sengtawng Lahta Tsang jawng makau kaw bawm wa hkrat kapaw nna, jawng makau kaw na nta langai hten za mat ai lam hte, Sengtawng lawk langai kaw na nta langai mung wan hkru hten za mat ai lam nga ai re hpe ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.